Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla karena Allah Subhanahu wa taala telah beri kita berbagai-bagai nikmat. Yang paling utama nikmat iman dan nikmat Islam. Demikian juga nikmat kesehatan dan masa lapang sehingga kita dapat mengikuti majlis ilmu seumpama ini. Semoga dengan kerajinan masing-masing kita, sama ada mengajar atau belajar, menandakan Allah Subhanahu wa taala sayang kepada kita. Sebab 2 hari yang lalu Ustaz ada sebut dalam hadis sahih riwayat Imam Ahmad, apabila Allah menginginkan agar seseorang hamba itu menjadi hamba yang baik, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mempergunakan dia. Lalu sahabat bertanya, apa yang dimaksudkan dengan Allah mempergunakan dia? Kalau Allah menginginkan agar dia menjadi orang baik, lalu Allah akan pergunakan dia. Apa maksud Allah mempergunakan dia? Rasul jawab, Allah Subhanahu wa taala akan beri dia taufik. Allah Subhanahu wa taala akan beri dia hidayah. Allah Subhanahu wa taala akan beri dia dorongan agar melakukan amal-amal saleh sebelum dia mati. Sebelum dia mati. Semua kita akan mati, tapi hati kita tergerak saja untuk memperbaiki iman dan amal saleh kita supaya diterima oleh Allah dengan banyak-banyak menuntut ilmu yang berasaskan Al-Quran dan Sunnah. Ini tanda-tanda Allah sayang pada kita. Allah ingin menjadikan kita orang-orang yang baik. Mudah-mudahan Allah masukkan kita dalam golongan ini. Nah, topik pagi ini ada kaitannya dengan apa yang kita baru perkatakan. Di bawah tajuk tanda-tanda kasih sayang Allah. Tanda-tanda seseorang mendapat kasih sayang dari Allah. Dia ada beberapa tanda-tanda. Okey, untuk membahas topik ini, Ustaz akan bawa satu hadis sahih. Hadis Qudsi riwayat Imam Bukhari.
Tak perlu kita ragukan lagi. Kalau hadis sudah sahih, sikap kita sami'na wa ata'na. Kami tidak dengar, Pak Ustaz. Dan kami akan patuhi. Hadis ini agak panjang. Nanti Ustaz akan jelaskan. Kita baca matan hadis dulu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna Allah ta'ala qala man 'ada li waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alaihi wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu atau hatta uhibbah fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtisu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannu wa la in ista'adhani la u'idhannahu rawahu al-Bukhari. Kita terjemah dulu dengan terjemah harfiah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah telah berfirman. Ini menunjukkan hadis ini hadis qudsi. Rasulullah bersabda bahwa Allah telah berfirman. Apa firman Allah dalam hadis qudsi? Barang siapa yang menyakiti waliku, barang siapa yang menyakiti, membenci waliku, maka aku isytiharkan perang kepadanya. Tidaklah hambaku mendekatiku, tidaklah hambaku mendekatiku dengan suatu pekerjaan yang lebih aku sukai daripada dia mengerjakan apa yang aku telah fardukan ke atasnya. Dan sentiasalah hambaku mendekatkan dirinya kepadaku dengan melakukan amalan-amalan sunat sehingga aku cinta kepadanya, sehingga aku sayang padanya. Lalu apa kata Allah? Maka apabila aku telah mencintainya, apabila aku telah menyayanginya, adalah akulah yang menjadi pendengarannya, ia mendengar dengannya, dan penglihatannya yang ia melihat dengannya, dan tangannya yang ia menampar dengannya, dan kakinya yang dia berjalan dengannya. Dan sesungguhnya jika dia meminta padaku apapun permintaannya atau hajatnya, niscaya aku berikan kepadanya apa yang dia minta. Dan sesungguhnya jika ia memohon perlindungan kepadaku, niscaya aku berikan perlindungan kepadanya. Hadis qudsi riwayat Imam Bukhari. Okey, itu baru terjemahan harfiah. Kita belum faham sangat.
kesimpulan hukumnya. Kesimpulan hukum kita akan dapati sebentar lagi melalui terjemah ma'nawiyah atau yang disebut sebagai syarah al-hadis. Kalau untuk Quran namanya tafsir, untuk hadis namanya syarah. Dengar baik-baik penjelasan 1 jam ini. Kemudian jadikan dia sebagai panduan kita. Baru namanya sami'na wa ata'na. Tambah ilmu dulu, baru kita boleh mentaati Allah dengan sempurna, dengan betul, dengan tepat. Usaha ingin mendekatkan diri kepada Allah. Tapi sayangnya tanpa ilmu, besar kemungkinan akan Allah tolak. Sebab caranya tidak tepat. Yang ini cara yang tepat. Ustaz sebut dulu secara ringkas terjemah maknawiyahnya. Allah berfirman dalam hadis qudsi, siapa yang membenci kepada waliku, maknanya orang yang dekat denganku, aku isytiharkan perang dengan orang itu. Bahaya. Bila kita dah mula benci kepada orang yang ingin menyampaikan kebenaran, orang itu pula baik imannya, orang itu pula bertakwa kepada Allah, kita benci. Allah isytiharkan perang pada kita. Bahaya. Lalu apa kata Allah? Tidak ada seorang pun, tidak ada seorang pun yang aku paling sayangi kecuali orang itu melaksanakan apa yang aku wajibkan. Salat 5 kali, puasa Ramadan, keluarkan zakat, naik haji dan umrah jika mampu, berbuat ihsan pada mak bapak. Orang itulah orang yang paling aku sayangi. Selanjutnya kata Allah, dan kesayanganku itu senantiasa kepada orang tersebut bila dia tambah pula dengan amal-amal sunat. Salat sunat rawatib, salat sunat duha, salat sunat sesudah wudu, tahajud, witir malamnya, membuat orang tersebut semakin disayangi oleh Allah. Nah, apabila dia telah menjadi orang yang aku sayangi, akulah yang menjadi tangannya yang dia mengambil sesuatu. Akulah yang akan menjadi matanya yang bila dia melihat sesuatu. Akulah yang menjadi telinganya apabila dia mendengar sesuatu. Orang-orang seperti ini, dia bila meminta hajat, pasti aku kabulkan. Orang yang ciri-cirinya seperti ini, apabila dia memohon perlindungan, niscaya pasti aku lindungi, protect dia dari perkara-perkara yang tidak diinginkan. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Ingat poin terakhir. Orang yang apabila mempunyai ciri-ciri tersebut, minta perlindungan padaku, termasuk minta perlindungan dari COVID-19, Allah akan kabul. Itu sebabnya bagi pandangan Ustaz,
memahami hadis ini sangat mustahak dalam hidup. Janji ya, bila nanti dah dijelaskan dengan lebih detail, janji akan melaksanakan dalam hidup. Okey, sekarang kita jelaskan dengan lebih jauh lagi. Ustaz akan jelaskan bahagian demi bahagian supaya lebih clear. Bahagian yang pertama, bunyinya, barang siapa yang menyakiti waliku, maka sesungguhnya aku isytiharkan perang kepadanya. Izinkan Ustaz untuk menjelaskan secara bebas, sebab habis subuh tadi Ustaz dah baca, masih ada dalam ingatan, masih segar dalam ingatan. Izinkan Ustaz untuk menjelaskan secara bebas. Siapa yang memusuhi waliku, aku isytiharkan perang kepadanya. Pertama sekali, dalam bahasa Arab makna wali adalah dekat. Wali Allah, orang yang dekat dengan Allah. Syarat untuk jadi wali Allah dua saja. Boleh dilihat di muka surat sebelahnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busyra. Ingatlah sesungguhnya wali-wali Allah itu tidak pernah takut dan tidak pernah sedih. Itu ciri-ciri khas wali-wali Allah. Orang-orang yang dekat dengan Allah, dia tak pernah takut. Dia tak pernah sedih. Betul tak semua kita ingin punya sifat itu? Allah yang kata. Cuma untuk jadi wali Allah itu, mereka adalah orang-orang yang beriman lagi bertakwa. Jadi imannya mantap, akidahnya murni, tauhidnya tak bercampur syirik. Selain memiliki iman, dalaman, masalah hati, juga takwa. Definisi takwa, buat suruhan-suruhan Allah, jauhi larangan-larangannya. Sama ada suruhan Allah itu wajib ke, suruhan Allah itu sunat ke, menjauhi larangan apakah itu haram ke atau itu makruh, jauhi. Itu syarat untuk jadi wali Allah. Antara lelaki dan wanita sama syarat ini. Laki-laki tidak boleh mendakwa yang layak menjadi wali hanya laki-laki. No. Yang layak menjadi wali hanya orang Arab. No. Tak kira apa suku, apa bangsa. Tak kira laki-laki, tak kira wanita. Tak kira statusnya dalam masyarakat. Dia raja ke, dia PM ke, dia menteri, dia buruh kasar, penoreh getah, nelayan miskin. Ada iman, ada takwa, dia layak menjadi wali Allah. Itu syarat untuk jadi wali Allah. Nah, orang-orang yang macam ini, imannya baik, takwanya tinggi,
Bila ada masyarakat yang membencinya Allah, isytiharkan perang pada orang tersebut. Hati-hati. Itu sebabnya terhadap orang yang ingin menyampaikan Quran dan Sunnah, lalu dimusuhi, lalu dicaci dengan berbagai-bagai gelaran. Penyebar ajaran sesatlah, penyebar ajaran songsanglah, Wahabilah. Fikir-fikir, awak sebenarnya sedang diperangi oleh Allah. Mungkin di dunia awak macam berjaya nampaknya. Berjaya menghentikan dakwah-dakwah ke arah kebenaran, sehingga pendakwah berkenaan dihukum, dibawa ke mahkamah, dipenjara, malah zaman dahulu sampai ke tiang gantungan. No problem. Orang yang awak gantung itu bahagia nanti di akhirat. Sementara awak pula sejak di dunia lagi diperangi oleh Allah dan menunggu di akhirat nanti siksaan. Itu sebabnya terhadap guru-guru yang mengajar Quran dan Sunnah, lalu kita sayangi karena Allah, sebenarnya itu sikap yang sangat bagus. Sayang, kasih karena Allah kasih kepadanya. Kita benci kepada bid'ah, kita benci kepada syirik juga karena Allah benci kepada golongan itu. Nah, ini yang dimaksudkan dengan barang siapa yang menyakiti waliku. Kita dah artikan tadi makna wali. Orang yang dekat dengan Allah, syarat untuk menjadi wali dua saja, imannya bagus dan takwa. Dan ciri-ciri utama orang-orang yang bertakwa, mereka jadikan Quran sebagai pedoman. Perkara ini disebut oleh Allah awal-awal lagi dalam Al-Quran. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Ini memberi isyarat. Syarat pertama untuk menjadi orang yang bertakwa, dia mesti jadikan Al-Quran sebagai referensinya, rujukannya, referensinya. Yang kedua, dia jadikan Nabi Muhammad sebagai role model. Baru-baru ini kita pernah sebut tentang 3 golongan yang bertanya tentang ibadat Rasul kepada istrinya. Lalu istri Rasul pun ceritakan. Lalu ketiga-tiganya menyesali diri mereka, lalu berkata, yang pertama, mula malam ini aku tak akan tidur, terus qiyamul lail. Kata yang kedua, mula esok aku akan berpuasa setiap siang. Kata yang ketiga, aku tidak akan kawin. Begitu Nabi mendengar kisah tersebut dari istrinya, lalu Nabi pergi ke masjid, naik di atas mimbar. Apa kata Nabi? Ana a'lamukum billah. Aku orang yang lebih tahu dari kamu tentang Allah. Wa ana atqakum. Aku adalah orang yang paling bertakwa. Sebabnya salah satu panggilan untuk Nabi, beliau adalah dipanggil Imamul Muttaqin,
leader, pemimpin dari orang-orang yang bertakwa. Leader. Ana imamul muttaqin, kata Nabi. Lalu Nabi meneruskan khutbahnya. Aku dengar kamu kata begini, begini, begini. Aku qiyamul lail, tapi aku juga tidur. Aku puasa sunat, tapi kadang-kadang juga tidak berpuasa. Aku juga mengawini wanita. Lalu Nabi tutup pidato ringkasnya. Man raghiba an sunnati falaisa minni. Siapa yang membenci cara hidupku seperti itu, dia bukan umatku lagi. Itu gambaran orang takwa macam itu. Dia pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kadang-kadang dia tunaikan hak Allah, memang itu wajib. Dia juga tunaikan hak istri. Dia juga tunaikan hak anak-anak. Dia juga tunaikan hak ibu bapa. Dia juga tunaikan hak jiran tetangga. Dia juga tunaikan hak pemerintah. Dengan kata lain, sebelum kita pindah ke bahagian berikutnya, wali Allah adalah orang yang ikut Quran dan Sunnah. Quran tadi kita dah sebut ayat 2 surat Al-Baqarah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula sebagai role model kita, contoh teladan bagi kita, ayat 21 dari surat Al-Ahzab. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Al-Ahzab 21. Selain daripada hadis Nabi tadi mengatakan bahawa aku adalah orang yang paling bertakwa. Jadi ikut Allah, ikut Rasul sama dengan ikut Quran dan ikut Sunnah. Itu syarat untuk menjadi wali Allah. Kita teruskan. Muka surat berikutnya 110. Tidaklah hambaku mendekatiku. Tidaklah hambaku mendekati dirinya kepadaku dengan suatu pekerjaan yang lebih aku sukai daripada dia mengerjakan apa yang aku telah fardukan ke atasnya. Apa yang aku wajibkan ke atasnya. Maksudnya, Allah paling suka kita mengerjakan apa yang telah Allah wajibkan. Salat 5 kali sehari semalam. Kita lakukan pula pada awal waktu. Bulan Ramadan kita puasa penuh sebulan. Kalau ada uzur pun kita qada. Karena nifas, karena haid, atau karena dalam perjalanan, musafir, karena sakit, dibolehkan untuk qada. Keluarkan zakat bila cukup nisab dan haul, kerjakan haji dan umrah bila memungkinkan, sihat badan, ada biaya, perjalanan pula aman. Bila kita buat yang wajib-wajib itu, Allah sangat suka. Itu maksudnya. Maaf ya, kita tidak baca. Sebab Ustaz sudah pesan berkali-kali. Sebelum dengar kuliah online, baca dulu. Ustaz saja yang tulis, baca balik untuk menyegarkan dalam ingatan sehingga boleh bercakap tanpa melihat buku. Lebih-lebih lagi lah kita baru nak dengar. Bila baca dulu lalu dengar, lebih baik hasilnya dalam ingatan.
Okey, itu maksudnya. Ringkasnya, Allah sangat suka apabila seseorang itu mendekatkan diri kepadanya dengan melakukan amal-amal fardu, amal-amal wajib. Termasuk ihsan pada ibu bapa. Termasuk ihsan ibu bapa kepada anak cucu. Itu semuanya wajib. Kita ikuti atau kita teruskan dengan sambungan hadis. Dan senantiasalah, la yazalu, dan senantiasalah hamba-hambaku mendekatkan dirinya kepadaku dengan melakukan amal-amal sunat sehingga aku cinta kepadanya. Ini dia cara untuk menjemput kasih sayang Allah, cara untuk mengundang kasih sayang Allah pada kita. Selain melakukan amal-amal wajib, jangan lupa buat amal-amal sunat. Sehingga kita bukan saja salat fardu, zuhur, asar, maghrib, isya, kita juga buat rawatib, qabliyah dan ba'diyah. Bukan hanya rawatib, kita juga buat salat duha. Bukan saja rawatib, salat duha, kita juga buat salat tahajud dan witir. Kita dah belajar dah. Kalau perlu salat sunat tobat, salat Aid, Idul Fitri, Idul Adha, dan lain-lain salat lagi yang kita telah pelajari. Sehingga Allah gunakan senantiasalah orang itu menjadi kesayanganku bila dia selain melakukan yang wajib juga tambah dengan amal-amal sunat. Termasuk amal-amal sunat membaca Al-Quran, membaca zikir pagi, zikir petang, membaca munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah. Semua itu Ustaz sudah sediakan. Kalau kita mau menjadi orang yang dikasihi dan disayangi oleh Allah. Jangan ikut jejak langkah orang-orang kafir. Maksud Ustaz, setelah berhijrah dari Mekah ke Madinah, berhijrah dari Mekah ke Madinah, masyarakat Madinah yang Nabi berhadapan berbeza dengan penduduk Mekah. Penduduk Mekah semuanya penyembah berhala yang dipanggil dengan musyrikin. Penduduk Madinah selain musyrikin juga ada Yahudi dan Nasrani. Minta maaf. Bismillah. Orang Yahudi beza dengan musyrikin.
Musyrikin penyembah berhala. Mereka tidak ada rasul, mereka juga tidak ada kitab dari langit. Berbeza dengan Yahudi dan Nasrani, mereka dipanggil kafir ahli kitab. Yahudi percaya pada Musa, juga percaya dengan Taurat. Nasrani Kristian percaya pada Isa sebagai rasul dan percaya kepada Injil. Apa kata mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya Muhammad, kau kira engkau sajakah yang sayang pada Allah? Kami juga cinta, kami juga sayang kepada Allah. Sebagaimana kamu sayang. Kamu kira kamu sajakah yang sayang pada Allah? Kami juga sayang. Kata Yahudi dan Nasrani Madinah. Tapi pada masa yang sama, mereka tidak ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak mau ikut. Sempena itu Allah Subhanahu wa taala turun ayat 31 dari surat Ali Imran. Yang kita orang Melayu selalu katakan itu ayat pengasih. Bila seseorang sayang kepada seorang gadis, dia baca, lalu gadis itu akan sayang kepadanya. Begitu juga gadis yang berminat kepada seorang pemuda, lalu dia baca ayat itu, kononnya pemuda itu akan sayang kepadanya. Dulu-dulu selalu ayat itu diamalkan. Tapi sebenarnya maksud ayat itu bukan itu. Apa bunyi ayat? Allah suruh Nabi Muhammad cakap pada ahli kitab. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakan kepada ahli kitab Yahudi dan Nasrani itu, wahai Muhammad, katakan, sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku, ikut ajaranku. Dengan mengikuti ajaranku, baru kamu orang layak mendapat kasih sayang Allah, baru kamu orang layak mendapat ampunan daripada Allah. Syaratnya, kamu mesti ikut ajaranku. Oleh ulama tafsir, ayat ini dipanggil dengan ayatut tahadda. Kalau kita pernah dengar ayat kursi, kalau kita pernah dengar ayat 1000 dinar, ayat 31 Ali Imran ini dipanggil ayatut tahadda. Tahadda maknanya ayat mencabar. Allah suruh Nabi Muhammad mencabar Yahudi dan Nasrani. Sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, aku cabar agar kamu ikut aku, ikut ajaranku, masuk Islam. Dengan masuk Islam, dengan mengikuti ajaranku, kamu baru layak mendapat kasih sayang Allah. Kamu baru layak mendapat ampunan dari Allah. 2 sekali dia akan dapat. Kasih sayang Allah, ampunan daripada Allah, tapi syaratnya mesti ikut ajaranku.
Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya sayangi, kasihi karena Allah. Walaupun asbabun nuzul, sebab turunnya ayat tersebut sempena dakwaan Yahudi dan Nasrani. Tapi kaedah dalam ilmu tafsir, Ustaz selalu ulang-ulang perkara ini. Al-ibrah bi'umumil alfaz, la bi khususil asbab. Pengajaran yang ada dalam Quran adalah seumum lafaznya. Bukan pengajaran Quran khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Jadi ayat itu tidak khas untuk Yahudi Nasrani saja. Termasuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hidup pada hari ini mendakwa sayangkan Allah, kasihkan Allah. Tapi sunnah Nabi tidak mau diikuti. Jangan bermimpilah akan dapat kasih sayang Allah. Jangan bermimpilah akan mendapat ampunan daripada Allah. Oleh sebab itu, para jamaah sekalian yang Ustaz kasihi dan sayangi karena Allah, rupanya kasih sayang Allah berdasarkan ayat itu malah bukan saja kasih sayang Allah kepada kita, malah kita layak mendapat ampunan dari Allah. Syaratnya mesti ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak cukup sekedar masuk Islam. Ustaz tertarik sangat pagi tadi. Ustaz dihubungi oleh seseorang yang dulunya Kristian. Kemudian dia revert. Pernah ikut kelas Ustaz dulu pada tahun 80-an. 85, 90. Tapi sebentar. Kemudian masuk tarikat. Tarikat Naqsyabandi, tarikat ini dan itu. Menurut pengakuan beliau pagi tadi, 3 tarikat Ustaz saya masuk. Saya tinggalkan Ustaz. Tetapi saya follow Ustaz kemudian. Saya follow Ustaz kemudian. Alhamdulillah Allah beri saya hidayah. Sekarang saya menjadi follower Ustaz yang tegar selain Ustaz Sunnah dari Indonesia, Ustaz Basalama, Ustaz ini, Ustaz itu. Sebab hadirin dan hadirat, usahakan jangan masuk mana-mana tarikat. Sebab itu ajarannya sangat-sangat bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Ustaz selalu ulang-ulang. Prinsip dalam Islam 2 saja. Akidah dan syariat. Tidak ada istilah tarikat, hakikat, ma'rifat. Semuanya itu mengarut saja. Sesuai dengan prinsip yang ada di dalam 2 kalimat syahadat. Syahadat pertama namanya syahadat akidah. Dalam syahadat yang kedua, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, itu syahadat syariat. Cukup itu saja. Itu sebabnya bila kita dah tobat, sama ada revert, atau dulu ikut Islamnya nenek moyang, betulkan kita punya akidah, betulkan kita punya syariat.
sebagaimana yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz ulang sekali lagi, untuk mendapat kasih sayang Allah tidak cukup sekedar memeluk Islam. Alhamdulillah, setelah memeluk Islam, kita kena pastikan yang kita ikut itu adalah ajaran Quran dan sunnah Nabi. Ustaz kira cukup dalil-dalil yang telah Ustaz sebutkan sebelumnya. Katakan kepada mereka Yahudi dan Nasrani itu, sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku. Dengan ikut aku, baru kamu layak dapat kasih sayang Allah. Baru kamu layak mendapat ampunan daripada Allah. Oleh sebab itu, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendakwa sayang Allah, sayang Rasul, tapi Quran tidak diikuti, sunnah Nabi tidak diikuti, jangan bermimpilah akan mendapat kasih sayang dan ampunan daripada Allah. Ustaz doakan mudah-mudahan kita semua, termasuk para followers, Allah Subhanahu Wa Taala beri kita istiqamah, konsisten dengan sikap kita yang ada sekarang ini. Ustaz juga tidak lupa ucapkan banyak terima kasih di atas doa semua jamaah, sehingga Allah kabulkan, sehingga result pemeriksaan atau check up Ustaz di IGN semalam, alhamdulillah, disahkan semuanya okey. Alhamdulillah. Berkat daripada doa semua. Alhamdulillah. Okey, kita teruskan. Namun demikian, bagus juga kita tahu, wali Allah terbagi dua. Jenis wali Allah yang pertama, dia akan mendapat kasih sayang Allah bila dia buat yang wajib-wajib saja. Salat 5 waktu, tak pernah tinggal. Puasa Ramadan, zakat, haji dan umrah, ihsan pada mak bapak. Dia layak mendapat kasih sayang Allah. Tapi dalam hal dia mendekatkan diri kepada Allah, dia hanya batasi amal-amal wajib saja. Tapi jenis wali Allah yang kedua, selain buat amal-amal wajib, dia juga buat amal-amal sunat. Ustaz lupa tadi tidak sebut, mengapa Allah paling sayang orang yang melakukan amal-amal wajib. Tapi bila amal wajib itu ditambahnya dengan amal-amal sunat, bertambah-tambah sayang Allah kepadanya. Apa sebab? Sebab yang wajib ni memang lebih utamalah daripada sunat. Tapi apabila yang wajib buat ditambah dengan sunat, lagi bagus. Atas dasar itu, kata ulama, berdasarkan hadis di atas, wali Allah terbagi dua. Ada wali Allah yang buat hanya amal-amal wajib, dia layak mendapat kasih sayang Allah. Yang kedua, selain amal wajib, dia juga buat amal-amal sunat. Lalu bertambah-tambah sayang Allah kepada yang kedua ini. Mudah-mudahan kita doa, kita termasuk ke dalam golongan wali Allah yang kedua ini, yang lebih baik.
Terhadap golongan wali Allah yang jenis kedua ini, selain amal wajib, juga tambah amal sunat, golongan inilah yang Allah katakan pada bahagian terakhir. Bila Allah Subhanahu wa taala telah mencintai orang tersebut, yakni wali Allah jenis kedua, selain amal wajib juga buat amal sunat. Coba tengok apa janji Allah. Maka apabila aku telah mencintainya, adalah akulah yang menjadi pendengarannya yang ia mendengar dengannya, dan akulah yang menjadi penglihatannya yang dia melihat dengan penglihatannya. Akulah yang akan menjadi pendengarannya yang dia mendengar dengannya, dan akulah yang akan menjadi tangannya yang dia menampar atau mengambil sesuatu dengannya, dan akulah yang akan menjadi kakinya yang dia berjalan dengannya. Jangan salah faham. Ia membawa makna segala pergerakannya direstui oleh Allah. Segala tindak tanduknya dalam bimbingan Allah. Tangannya tak akan mencuri. Lidahnya tidak akan mengumpat memfitnah. Matanya tak suka lihat yang haram. Telinganya tak suka dengar yang haram. Dengan kata lain, semua anggotanya jadi terkawal karena Allah yang kawal. Ini ada kaitannya dengan hadis yang kita baca 2 hari yang lalu. Hadis sahih riwayat Imam Ahmad. Coba dengar sekali lagi. Idza aradallahu bi'abdin khaira yasta'milu. Apabila Allah menginginkan seseorang hamba itu jadi seorang yang baik, niscaya Allah akan pergunakan dia. Nabi ditanya, macam mana cara Allah menggunakan orang itu? Ya Rasulullah, Nabi jawab, Allah akan beri dia dorongan agar melakukan amal-amal saleh sebelum dia mati. Allah dorong dia. Ikut majlis ilmu. Buat salat sunat. Buat salat wajib. Banyak bahkan bersedekah. Ihsan pada mak bapak. Jangan berzina, jangan minum arak, jangan berjudi, jangan rasuah. Allah Subhanahu wa taala yang dorong demikian. Hati senantiasa benci kepada perkara maksiat. Hati senantiasa cenderung dan suka kepada perkara-perkara kebaikan. Itu bermakna orang tersebut telah dipergunakan oleh Allah. Karena Allah ingin jadikan dia orang yang baik-baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Supaya jangan keliru, bagus Ustaz baca. Maksud ungkapan di atas ialah, barang siapa yang bersungguh-sungguh dalam mendekatkan dirinya kepada Allah dengan amalan fardu, kemudian diikuti pula dengan amalan sunat atau nawafil, sehingga meningkat derajatnya dari mukmin menjadi muhsin. Mukmin ni orang yang beriman. Muhsin, orang yang baik. Di mana definisinya selain buat amal-amal wajib juga buat amal-amal sunat, makin baik.
Dia beribadat kepada Allah dengan sepenuh hati. Merasa dirinya senantiasa diawasi oleh Allah. Seolah-olah dia dapat melihat Allah. Itu makna ihsan. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Wa ma huwal ihsan?" Apa itu ihsan ya Rasulullah? Nabi jawab, anta budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak." Ihsan ialah kamu beribadat pada Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Dan sekiranya engkau tidak dapat melihat Allah, engkau sungguh yakin bahwa Allah lihat kamu. Itu makna ihsan dalam ibadat. Hatinya dipenuhi dengan ma'rifatullah. Hatinya dipenuhi dengan ma'rifatullah. Maknanya mengenal Allah. Kita dah belajar al-asma'ul husna. Kita juga belajar tafsir Al-Quran. Itu cara untuk mengenal Allah. Kita juga mempunyai mahabbatullah. Cinta kepada Allah. Sayang pada Allah. Kita juga jiwa kita ada azamatullah. Kita agungkan Allah melebihi dari segala-galanya. Mahabbatullah. Kita juga yakin Allah itu maha hebat. Tidak ada yang boleh menandinginya. Mahabbatullah. Lainnya, mahabbatullah lain, mahabbatullah lain. Mahabbah itu adalah cinta. Mahabbatullah, mahabbatullah, kehebatan Allah. Khaufullah, jiwa kita takut kepada Allah. Asyauqu ilallah, kita merasa rindu untuk menemui Allah di akhirat nanti. Bila itu semua ada dalam dada, ini semua amalan hati. Kita baru bahas beberapa hari yang lalu. Utamakan amalan hati daripada amalan anggota. Ini semua ma'rifatullah, mahabbatullah, mahabbatullah, azamatullah, khaufullah, asyauqu ilallah. Semua termasuk urusan hati. Nah, untuk mengurai atau mengulas makna ungkapan Rasul di atas, kita manfaatkan pandangan Imam Fudail bin Iyad, ulama besar zaman silam. Apa kata beliau? Maksud hadis qudsi di atas. Cantik, urasannya itu cantik. Ustaz baca pagi tadi sangat terharu sampai menangis. Kata-kata Fudail bin Iyad ini. Tanpa kita sadari, kita sampai menangis. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Apa kata Fudail bin Iyad? Mengulas hadis qudsi. Bila aku dah sayang dengan seseorang, karena melakukan amal wajib ditambah pula dengan amal sunat, sehingga aku menjadi pendengarannya yang ia mendengar dengannya, sehingga aku menjadi tangannya yang dia menampar dengannya, sehingga aku menjadi matanya yang dia melihat dengannya, sehingga aku menjadi kakinya yang dia berjalan dengannya. Apa komen Fudail bin Iyad? Supaya jangan salah faham. Sebab nanti pada penghujung kita akan sebut ada golongan yang tersalah memahaminya, sehingga mereka menjadi golongan sesat. Supaya tidak sesat, coba dengar kata-kata Fudail bin Iyad. Apa kata beliau? Adalah dusta, adalah pembohong orang yang mendakwa cinta kepadaku, kata Allah.
Orang itu bohong, mendakwa cinta padaku. Tetapi dia tidur daripada aku. Tidur. Tak bangun-bangun untuk tahajud dan witir. Itu semua pendusta. Kata sayang pada aku, dia tidur daripada aku. Bukankah setiap orang yang sedang dilamun cinta sangat suka kalau senantiasa berkhaluat? Berkhaluat maknanya bersunyi-sunyi, berdua-duaan dengan kekasihnya. Bukankah begitu? Bukankah setiap orang yang sedang dilamun cinta, ingat nostalgia masa-masa muda, umur 20-an, 25, 30, kita sedang sayang dengan seseorang. Kalau boleh senantiasa bersamanya. Yes, macam itu. Kalau tidak ada perasaan itu, maknanya tak sayang. Inilah aku yang senantiasa memperhatikan kekasih-kekasihku. Aku di sini, maksudnya, kata Fudail, Allah cakap. Ini aku yang senantiasa bersama dengan kekasih-kekasihku. Sungguh mereka telah jelmakan aku dalam pandangan mereka. Ini maksudnya mereka memandang dengan pandanganku. Berdialog denganku seolah-olah mereka menyaksikan daku. Bercakap, merintih pada waktu malam. Ya Rabb, kasihanilah aku. Aku banyak dosa, ya Allah, ampunkanlah dosaku. Di sana sini ibadatku kepadamu kurang sempurna. Terima jugalah, ya Allah. Ya Allah, aku sangat berhajat. Kiranya engkau kabulkanlah hajatku. Ya Allah, aku sangat banyak dosa. Ampunkanlah dosa-dosaku. Itu maksudnya berdialog. Bermunajat kepada Allah. Bercakap denganku seolah-olah hadir di hadapanku. Esok akan aku senangkan hatimu di dalam syurga-syurgaku. Allahu Akbar. Kalau kita boleh buat macam itu, insya-Allah kita layak mendapat syurga Allah. Begitu makna ayat tadi. Perasaan ini senantiasa tersemat kokoh di hati mereka, sehingga tidak ada di dalam hati mereka kecuali aku. Allah saja. Oleh itu, tidak ada yang muncul dari anggota mereka, melainkan selaras dan sesuai dengan apa yang ada di dalam hati mereka. Ini yang kita ulas beberapa hari yang lalu. Amal hati lebih utama dari amal anggota. Apa sebab? Sebab Nabi bersabda, di dalam setiap tubuh manusia ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok, elok seluruh tubuhnya. Bila seketul daging itu rosak, maka rosak seluruh tubuhnya. Ketahuilah, seketul daging itulah yang dipanggil dengan hati. Ini amal hati. Jadi, orang yang beginilah yang berhak mendapat kasih sayang Allah. Allah akan balas amalan mereka yang ikhlas itu dengan melimpahkan keberkatannya, memimpinnya ke jalan yang selamat dan sejahtera. Maka ketika itulah Allah akan menjadi pendengarannya ketika ia mendengar, menjadi penglihatannya ketika dia melihat, menjadi tangannya ketika dia menampar atau mengambil, menjadi kakinya ketika dia berjalan. Itu maksudnya. Sebagai ulasan dari kata-kata Fudail bin Iyad tadi. Imam An-Nawawi memberi komen lagi. Imam An-Nawawi, imam besar dari mazhab Syafi'i. Apa kata beliau? Imam An-Nawawi menjelaskan makna ungkapan di atas.
Yang pertama, Allah senantiasa memelihara pendengaran orang itu. Allah senantiasa memelihara kakinya dan tangannya daripada gangguan iblis. Allah protect. Sebab Allah berjanji, tidaklah orang seperti itu memohon hajat kecuali aku bagi. Tidaklah orang seperti itu ciri-cirinya memohon perlindungan, pasti aku lindungi. Ini cara yang betul. Bukan dengan membaca zikir-zikir yang mengarut, yang tidak ada dasar sama sekali. Dalam bentuk perbuatan, ikut ini. Buat amal-amal wajib, ikuti amal-amal sunat. Kemudian sepertiga akhir malam minta pada Allah. Allah pasti akan lindungi. Ini cara yang betul. Yang kedua, kata Imam An-Nawawi, Allah selalu di dalam hatinya ketika dia mendengar. Allah senantiasa selalu di dalam hatinya ketika dia mendengar, melihat, menampar, berjalan. Dan kalau hatinya selalu ingat kepada Allah, sudah tentu ia tidak akan menyeleweng. Ini yang kita baru sebut peranan hati tadi. Bila hati baik, maka akan baik segala-galanya. Bila hati itu tidak elok, akan rosak segala-galanya. Nah, ini sedikit peringatan. Dan sesiapa yang mengartikan ungkapan di atas, selain daripada makna ini, sebagaimana disebut oleh Fudail bin Iyad, sebagaimana disebut oleh Imam An-Nawawi, kalau mereka memahami lain dari itu, maka ia termasuk ke dalam golongan hulul, atau panggilan lainnya wahdatul wujud, yaitu mendakwa bahwa Allah bersatu dengan makhluk. Allah menyelinap di dalam diri manusia. Itu namanya pandangan hulul. Dia adalah syirik. Salah satu daripada 8 jenis syirik besar dipanggil syirkul hulul, yaitu mendakwa Allah menyelinap di dalam dirinya. Bahaya. Atau nama lainnya wahdatul wujud. Mereka mendakwa kita bersatu dengan Allah. Pahaman ini, kata ulama, lebih teruk daripada agama Nasrani. Agama Nasrani hanya mendakwa Allah menyelinap di dalam Isa, sehingga Isa dikatakan anak Tuhan. Tapi wahdatul wujud ini mendakwa Allah berada pada setiap manusia. Sehingga imam mereka mengatakan, tidaklah khinzir itu kecuali Allah. Tidaklah Allah kecuali khinzir. Lihat sampai ke situ. Sebab setiap makhluk itu ada Allah. Itu ajaran sesat. Nah, bahagian yang terakhir. Maaf. Fahaman ini boleh membawa kepada kufur. Yes. Wahdatul wujud tadi atau hulul boleh membawa kepada keluar Islam. Hati-hati. Itu sebabnya kita selalu sebut-sebut. Terhadap ayat Quran atau hadis Nabi, tidak cukup kepada terjemah harfiah. Kita perlu kepada terjemah maknawiyah. Nah, bahagian terakhir. Dan sesungguhnya jika dia meminta padaku, niscaya aku berikan kepadanya apa yang dia minta, apa hajatnya. Dan sesungguhnya jika ia memohon perlindungan kepadaku, minta protection, niscaya aku berikan perlindungan kepadanya. Nah, bahagian ini pula menyatakan bahawa doa dan permohonan para wali Allah akan segera dikabulkan. Ini adalah kesan dari sikap mereka yang senantiasa mendekatkan diri kepada Allah
Apakah melalui amalan-amalan wajib atau amalan-amalan sunat? Betul tak? Apa yang Allah kata, apa yang Ustaz katakan tadi pada permulaan ceramah lagi. Hadis sahih ini sangat mustahak, penting untuk kita hayati, untuk kita ketahui, dan selanjutnya kita jadikan dia sebagai panduan. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan yang dinyatakan oleh Allah dalam hadis kursi sebagaimana yang tersebut di dalam hadis tadi. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa ibu bapa kami, dan kasihanilah mereka, cucurilah rahmat-Mu kepada mereka, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup serta zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami telah didedahkan dengan satu hadis sahih, hadis qudsi riwayat Imam Bukhari, bahwa Engkau telah mengatakan, barang siapa yang membenci wali-wali Allah atau wali-waliku, niscaya aku isytiharkan perang kepada mereka. Oleh sebab itu, ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami kekuatan untuk senantiasa bertakwa kepadamu. Berilah kami, ya Allah, sifat-sifat yang perlu dimiliki oleh wali-wali Engkau, ya Allah, yaitu mempunyai iman yang mantap, tauhid yang mantap tanpa bercampur syirik, dan takwa buat suruhan-Mu sama ada yang wajib atau yang sunat, jauhi larangan-Mu sama ada yang haram atau makruh, sehingga kami layak menjadi wali-wali-Mu. Oleh sebab itu, karena kami yakin kami berada di atas kebenaran sebab kami senantiasa merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi-Mu, kami tidak pernah takut, tidak pernah sedih, walaupun banyak orang yang mencaci dengan berbagai-bagai cacian. Sebab kami tahu Engkau akan perangi mereka, orang-orang yang suka memusuhi orang-orang yang dekat kepadamu. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami wali-wali-Mu dari jenis yang kedua, bukan saja melaksanakan amal-amal wajib, amal-amal fardu terhadap-Mu, tapi juga melakukan amal-amal sunat, ya Allah, sehingga kami layak mendapat bimbingan-Mu dalam semua tindak tanduk kami, sebagaimana yang Engkau sebutkan di dalam hadis qudsi tadi. Ya Allah, lindungilah kami daripada golongan yang salah memahami makna hadis qudsi tadi, sehingga mereka menjadi golongan yang sesat, sama ada terlibat dengan syirik hulul atau wahdatul wujud. Na'udzubillahi min dzalik. Ya Allah, ya Tuhan kami, bersihkanlah hati kami dari segala penyakit-penyakit hati. Justru Engkau masukkanlah ke dalam hati kami ma'rifatullah, kenal kepadamu. Azamatullah, mengagungkan kamu. Mahabbatullah, cinta kepadamu. Mahabatullah, memandang dan meyakini hebat ke atasmu
sehingga tidak ada yang boleh mengatasimu dari sudut kehebatan, dan masukkanlah kami atau ke dalam jiwa kami rasa rindu untuk menemuimu, untuk mendapat sebagaimana yang Engkau telah janjikan. Ya Allah, lindungilah kami, sebab Engkau berjanji bila kami telah memiliki sifat-sifat tersebut, apa saja yang kami hajatkan Engkau akan kabulkan. Apa saja permohonan yang kami mohon dilindungi, Engkau akan lindungkan. Sebab kami yakin, innaka la tukhliful mi'ad, Engkau tak pernah mungkir janji. Ya Allah, lindungilah kami dari COVID-19, dari negara kami dan negara jiran-jiran kami, Singapura, Brunei, Selatan Thailand, Indonesia. Lebih-lebih lagi, lindungilah COVID-19 daripada jemaah kami, khususnya yang sedang mendengar online ini, dan lebih khusus lagi terhadap kaum kerabat kami, kenalan kami. Sebab tidak ada yang dapat mengangkat musibah kecuali hanya Engkau. Tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan tolong jangan Engkau akhiri kami dalam keadaan yang tidak baik. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.